Talatibiyag. Nanang, manutitawan ni Auntie Bereng. Ay, good 16 Won, ag 16 ni Antim Abiraing. Apay, pudno ang nagparito ki iti agong na. Nagkunamag. Kasta nga min ti madamdamag ko di tarwar. Kano dya mo nga min nakit-kita ni Antim? Manun abulan asaan kami ang nagkita nga agkapsat. Kasanungay nga rin nga kita kayo. Kat addamot lang ije dakkel abalay na. Katuwang. Imbag ano sana maburbureng. Ay, nagladingit ngayon ti agyan iti nagdakkel abalay nga agmaymaysa. Ayun kayam. Birthday na inton umay asaba daw. Ha? Kahit, anya nga'y taramidam, nanang. Anya ngay kumati aramidan. Nagregat mo't nga asit ganda dyan nga antay. Ibaganan to, pa'y amapan ko takawan, numapanak ije balay na. Nanang, kitaan niyo, oh. Nakatanaw iti balkon ti balay na. Madlang agpaisaw. Nagparituki, nanang. Kitaan niyo ti agong na, oh. Adda plaster na apuraw. Ha? Huwag nga agpaisaw. Ay na, sa bali at talaga ti ado ti kwarta na anya anak ka. Di na mo ti pangigastusan na. Win nga rod, nanang. Di na pa'y lakot ited kanyak. Tapagbayad ko iti tuition ko. Awan sama, di katulong ni Manang mo avireng, bakay? Awan sa, jak mo't makikita nga gwalwalis ije paraangan da. Kasano ngayon nga agbyag ni Manang mau? Kaawanan ti bugbog kawan na, ken banban ni kesan na iti inaldaw. Awan nga meng ti makaanos iti kinaunget dayjay akabsat ko. Saan sapay nga mabot iti makalawas day na udi abakay takatulong na? Bayam tano makaamirais, kat agbalbalaw. Ni Manang mau, ti kunang magbalbalew. Aha! Awan lamukod! Agnanayo na nakasta ni Manang mau. Agmay-may sa ditadakil abalay na aging ga maong kaak. Ay sus, agtal na ka man man. Uray kas jay ni Manang kubireng. Manang kulat taday jay. Isakit kumut Mabalin ayamat abaybay katkabsat ko nga raw. Shh. Kita, nay. Nakatanaw ije balkon na ni Manang mau. Aywan. Sapay adda pay laje puraw a plaster ti agong na. Apay da jay? Nagparitukin sa kanaw iti agong na. No kaano abim makay? Isuma ti pa nagparitukin na. Uray man no nakapimpintas ka. No, nakarungrungsot ka man. Yoslice. Ay sus, di mo tantanawan. Madlaw na ka. Bay amlaan. Ay, Jay! Insan! Ayan mo! Adak dito yung kusina, insan. Nay! Anya day tararamidam, insan! Rip-rip-rip nga rin ti silaw mi dito yung kusina. Tadi magsilawan. Ay, sabagay. Nalaing ka nga elektrician. Kaya sumutad adala gaya minsan. No makagraduar ka, ay na, madaanak ton iti insan nga engineer nga elektrician. Ay, sapay la kumata makagraduarak insan. Apay kumangay asaan? Kano pagsarsar dengan dakdag iti naganak ko. Awang kanok kwartame. Ay, sayang mo't manulangan atawan, makagraduar kan. Iso nga ron ngagbiro kak iti pag-part-time mak. Ay, ada ka di mo magpatariman iti appliances da? Weno agpa-repair iti silaw da, insan? Bayam, insan, taagbiro ka. Uray gayam niya, Archie. Amangan ka no saan ang makapagtuloy iti panagadal na. Taapay nga ay. Agpadpada kami nga awan kwartana. Ay naanak kaw. Ipampamuspusan mi kinitatang mau tapno maka-enroll ka ita sa mistray. Sayang mo't nanang, no jak maka-enroll. Ipamuspusan mi nga raw kinitatang mau.
Nanang, ang mga nadamat mo yung amayat nga agpatarimaan iti appliances na. Tamapan iservice ni Insan RJ. Ay, wala. Day talaga, yam. Nanang, Hmm. kita nyo? At damanan ni Auntie Viring ijabal ko na. Ay, wala nga raw. Kinal daw samot itan at tumantan-aw di tabal kun na. Amangan no masapul nga ipaangin na baro nga opera nga agong na. Ay. Katlain, kita man ni Antim o. Kaslada ibagbaga na. Agpay-payapay mat nanang. Kasla agay ayab. Ay, inka man ki di alaan di sarming ko di salas. Darasam. Ay, wala nang. Na, agpay-payapay nga agpaysaw. Alam, ang mga nuad dala ay ayaban na. Nanang, at tuwing di sarming yaw. Mutoy man. Kita man anaimbag ni Antay. Ne, talagang agpay-payapay ni ante, nanang. Wan nga raw. Itaman pa'y. Tanawan niyo, nanang. Ay, wan man. Ne, dakayon samot ti ay ayaban na, nanang. Wan sa nga raw. Mapanak nga ta di tabalay na. Win taay ayaban na kayukat nga raw. Manang Vireng! Manang! Adaak dito'y salas. Umunag kalaang. Ay, wan manang. Ay na. Naggalis matanda ito'y di marmol abalay mo. Dandani laki na igalis. Idi pa'y akayat kakasarita. Ay, una yan. At dagayam kasta kadakkel atibay. Kaslasin iti kadakkel na. Kat agtugaw ka Ay, katun Nagmayat matan ti agtugaw dito'y kutsyon aso pamanang Bireng. Makaparelax. Ay, gayam. Kunam akayat nak makasarita. May papanitian niya. Ado ti problema dito'y balay kaw. Kasapulak ti agtarimaan iti ref. Jay tibik di tangato, awan sam na. Jay washing machine ko. Saan nga gandar? Ay, adda amok analaing agtarimaan ka dagita manang. Nalaing malaka day. Ay, talaga analaing Ni RJ ngay, am-amaw. Awan am-amok nga RJ. Asino ayaday ta? Kaanakam ni RJ. Katawunan ni Kathleen nga anak ko. Anak ni Mersey akabsata. God. Isu ati ibaon ko nga umaymang tarimaan kadagitang appliances mau. Mabalin ka de nga umay inton bigat. Ay katwan paayabakin ni Kathleen manang. Kasapulak pa ti aglinis dito'y balay ko. Diyak kabalan ti aglinis. Tapapaimbagak na iti naopiraan nga agong ko. Ay kat ni Kathleenan Ka nakakadiday ta? Wan, dayta ka nga main tadi ka pa'y rumrumwar. Di mo pa yun am-amaw dagiti tattao iti aglawlaw mau. Dito'y kalaang ngamin unag ti balay mau. Ay, saanak pa'y amabalin arumwar. Taday ti operasyon ka. Ayun gayam, naan-ano ngay dayta agong mau. Nagparito ki kaya. Impaopirak. Tanada nakiti kanser iti agong. Anya, adagaya man kanser iti agong ita. No pa'y dito'y tuktok ti agong ko, tinagtubuan na. Kasapulan nga impaopirak. Pakastati ko na ti doktor. Ay katun anuam nga iti adu akwartam, no di mo usaran para iti bagay. Mala, mapanakon manang. Ibaon ko dito'y da RJ ken Kathleen. Ay, huwan man. Ay, huwan gayam. Birthday gayam idi Sabado. Belated happy birthday, ama ng Viray. Ay, huwan anya. Di mun malagip ti birthday. Ay, bakatan ti tao. Senyorak gayaman. Kastala ti biyag, ama ng papanan na ngay, no di bumakit ti tao. Ayun gayam,
Awan lati pa ice cream kan papansit mo dita. Anya. Addan mainayon tayo ti kwartata, insan. Wen nga rod insan. Makastra kak metlangan di tabalay na antifiring. Ay, uray siyak. Ay, jak pa'y nakaununag, di tabalay na. Ang mga numalipatan lagi ti gamit kong agtarimaan. Agbalon ta ka de, wano saan? Ha? Abay, di na tanga tapakan ni antifiring? Damagak pa'y akin ni nanang, numasapol nga agbalon ta. Ay no siya klamay sa. Wen, nasken agbalon kayaw. Ay naagtal na ka man dita. Apay pailaang agbalon dangay. Baknang ni manang kaw. Sigurado apakanan na dakatlin kan arjay. Agbalon kay kaday. Saanang? Ha? Siyak ti patyam katlain. Ha? Naimot na dyan nga antem. Agtal na ka man. Per jam ba ti kabsat ka? Anay, apay nga kadal ka ngay. Kat, asino nga'y nga ro ti surutag kada kayo? Ay, siyak! Ay na, saan ka amamat patikin ni tatang mo katlain? Siyak ti surutaw. Daytoy ref ti unaem at tarimaanan, RJ, ah? Ha? Wen anti. Kalpasan na, ubuli ka ijay second floor. Makitam ijay dakkel at TV. Tarimaanan pa'y dayjay, ha? Sige anti. Kalpasan na, umuli ka ijay third floor. Ada makitam ijay washing machine. Tarimaan nagpay anti. Wan, amumlata at ituloy ti kayat ko nga ibaga, ha? Ada pa'y ka di 4th floor ti balay yon, te. Kayat mo pa'y ayati umuli ijay. Ay saanin anti. Hustong, dagiti appliances ngayon baga manaskan at tarimnag. Ado ije fourth floor, tinaskan ang matarimaan. Auntie Verain, makatawan kon samat amalpas alinisan day ti balay mo, tanagdakkel may. Ay kat, mayat tapno adag subli-subli a para linis. Angam, kasano nga ti panagadal ko no kasta, auntie. Agis eskwela ka? Wan, doa kami kan ni RJ. Mangal ala iti engineering. Siakmat, nursing ti kurso. Estudyante kayo pa'y lagayam. Wan, auntie, isang umay kami agtrabaho. Tapno adda pang nayon mi iti tuition me. Lakay, pakanun nga taayan ni manang ko dakatlin kan arjay. Kudak apagbalo ng latay dat. Di nakto mga min papatsain. Kaputawa makukwartak. Rimwarmot ni manang kaw. In-drive na jay lugan na. Mapanag-enjoy ang mga ijerwar Dakatlain ken arjay. Mabisbisinandan ijay. Agawid dan adito'y balay no mabisinda. Manulaeng mo't nga addang apag naenda. Napanan ni ante, Kathleen. Jackman, amma. Mabisina ko na. Uray siyak nga rod. Anya ti makunam. Agawid tapay laeng Uwi na. Anya pa ngay. Awan mo't kanunta dito eh. Sige, agawid ta nga rod. Ne, ang damo ni antin. Wan nagpaiso. Naggapuan na nga ta. RJ, Kathleen, mabisin kayo kadeng. Wen ante. Uwan ante. Umayubag ka atin dahito ginatag ko ang makaan para kada tayo. Adda ginatang yo, ante? Kunak na mabisinan ta. Naragsak gayam no adda kalangan amangan. Ay, katuan ante. Apay, italang amuyaw. Wen nga rod, tagmay may saak mo dito balay ko. No kaya't yun di, kaduanda kayo kan ni Kathleen. Wen ante. Amangan ada kayat yo apagpasyaran. Kadwanda kayo. Saan ka de? Insan RJ? Una, mabalin latante. Kas kumaita. Available kami. Semestral break may.
Kasta ka de. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar. Ay, uray da kami mo't akan ni RJ, ante. Kaya't mi mo't agpasyar. Iso na lang tawan budget me. Plan mo tayo analaing. Tagbiyahe tayo. Oh, nangagmaw, Kathleen. Ay, wen ante. Uray da kami kan ni RJ ti para bit-bit itibag kan gamit mo. Kain mabaling kami mga agluto. Oh, Ay, nakasara ka kon iti kaduak nga agbiyahe. Saan kayo ang madanagan? Tasyak ti makaammo iti pliti yaw. Amen! Siyak ti makaammo. Kadoon daklaang ngagpasya. Nanang, kitaan nyo dahi to inted ni Auntie Viring atangdan ko ang naglinis ijay balay na. Ha? 600? Italaang aldaw dayta? Wen nanang, iso ano inaldawak ang mapanaglinis, ikanak iti kwarta. 6 times manunga aldaw ka ngay amapan aglinis. 14 days ko na yun, nanang. 14 days. Ay, manungay dayjayan. Ay kat, nawadwad mo't basit, nanang. Makaurnongak na tan iti pagbayad ko, iti tuition ko. Ay, mayat nga rod, ano kasta anak ka? Wen nga rod. Kan, amo yun nanang. Kadwaan mi kanon ni ante nga agpasyar. Gastos na amin? Katwin kalpasan ti pa nagpasyar mi, ikan na kami pa iti kwarta mi. Ay, simingput mat gaya man, jekabsat ka. Ay kat, nakaamiris siguron, nanang. Agasim mat ngay. Tinubuan namin ti cancer jay tuktok ti agong nga. Un nga raod, day tamo timbaga na kanya. Iso apod no tay pagsasao, ako nana. Awan ragsakan ka no agmay-may saka. Kasapulam latta ti mangandingay kan ka. Ay, korek ka dyan, anak ka. Pudno day ta akinunam. At damo gaya man pagbayad ni Kathleen iti tuition na. Paypaylaan nas kain na mangipamuspusan tayo iti pagbayad na. Kahit iso ka di asaan kan arumwar ama pa nagtrabaho. Ay, agtugawa mo ta. Aginanak mo ta iti pagtaengan tani na bambanog dataaw. Ay, saus tumakder ka kaeditan. Na. Aginanang ay bagbaghamag. Ay, unay ka mo bakit. Di nakpay kaya't apaginanaan mo. Tumakder ka tamapan kag trabaho. Nagado ti babayadan abels. Ay, kunak no makaina na akaun. Saan pa'y magayam? Mala, wan, inakaun. Paypayapayan nakmet ngamin ijay balkon mo. Iso nga imayak. Apay ayamanang. Malagip ko ang nag-birthday ak gayam. Diyak man laang nakapagsagana. Ibagbaga nga rudken ka. Nga uray pansit laang. Tajay pansait. Pangpahaba ng buhay ako nada. Kasta aya. Wen manang. Ken rumbeng laang agtingkyo kamat akin ni Lord. Tanadanon mo day tanga edad mo. Kenay, naadaan ka pa'y gayam iti cancer. Mabalin ka di nga umay kagluto iti sa nga silyasi a pansit. Ay sus, nagaduma day ta sa nga silyasin. Ayaban tayo, dagiti kakabagyan tayo. Tao may damangan iti pansit. Tapno, akikinumusta tayo mat Nayunam nga ruden iti ice cream, cake, spaghetti, kanda dumapay. Ay, kukun ading ko. Nayuna. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako nana, awan ragsaken ka, no agmaymay saka, kasapulam latta, ti mangandingay ken ka. Tampok dito'y programa tayo, kas talatibiyag. Simang padan! Addadan! Hey, sabatan tayo, Dan, Ay, supi nga nakaw! Ha? Imo
namatan ni nanang asimabat kini manang supeng. Unat mo nasakit sa ka na. Katwan mat. Ay, nagparta kasi mabat ni nanang. Sabato mo ni nanang, mami. Tani, nagpartak at mare si mabat. Irwar ko pa'y kumadag iti pasarabok. Bumabakan, ta... Ay, naidugma mo ni nanang. Kunak tumot ka. Yung katulungan na tumakder. Anay ko, anay Kat, ayan tinastakit, nanang. Ay, nagsakit namin anak ko. Ay, nananang, kunam ngamin ang nasakit ti sakam, ngam kasta unay titaray mo asim mabat kini manang. Inuray na kami latak ko man ay uneg, nanang. Ay, anya ngay, dinanayunan man ng ti an-anayin nyo. Ay, ayan nga di pasarabam, supeng. Ay na, ado. Ayan na nga raw. Ay, anya ka ni nanangin, ayan. Irwar nila kay ko amin a pasarabo, nanang. Di pasarabok, ako kwaklaang, ah. Ay, Unay kamutin, nanang. we, nanang. Kaaduan a pasarabo mi, para laeng ken ka. Daddy, dagiti pasarabo, irwar mon. Wen. May naktulungan ni Bayaw. Nasaya at mata nakapagbakasyon kayo kinibayaw dito'y probinsya, manang. Inkarigatan mi tamailiw kami maten kata kayo. Ado ti maburas a prutas itaasamar dito'y probinsya, manang. Nagbunga ka din di mangga amula day di tatang iday. Wena, aguma kang agburas. Nagado ti bunga na. Dagiti ngay bayabas nga ululyin tayo idi ubing tayo pay. Nabiyag da pay aya. Una, isumot ita ti ululyan dagiti anak me. Ay na, nagmayatan ti agbakasyon. Ala, agpipiknik tayon to iti karayan. Aywan, ado ti matiliw alamas di takarayan. Ni Jamestown ti makaamoy ti dayta. Kat, ayan ngayon ni nanang. Ay na, napanain lemengan adagiti inted mo apasarabukin kwa na. Ilamang na, kano tinapay dagi jay, mapirdin Ay na, kasta ni nanang. Hay, jakman amo. Ayun gayam, ayan ngay ni Bayaw. Ayabamon amanang, tamapan tayo agmerienda ije kusina. Nanang! Apay nga daka dito silid kao? Nakaluka mo tiri daw yaw. Iso simbril ka ko na. Anya ti kalkalkalan nyo di takartaon. Ay, awan. Adaya mo. Haw? Adasap sa pulaw. Awan. Umayak agpakada tagawi daw. Urayak dagiti apo ko medyo balay. Ay, iyawid ko man dagito inted ni manang suping apasarabaw. Anya dagita intadnakan ka? Kingkindi akong krispap. Anya akin di dagita. Kapang ubing. Anong mang tagkaman? Ikanak. Ni, kinunagado ti inted ni manang suping. Dawatan nyo pala dagita kindi may. Awan tintad na. Adaya mo. Ni, alam nyo natin may sasuputan na kindi. Ijay kano karayan ti pagkikitaan tayo inton biga, tagpipinik tayaw. Nagkuna. Ay nasakit to'y sakak amag na mapandita karayan. Imbaga ni manang suping nga raw, mailib ka na ujay karayan. Nagado tinatiliw ni James alamos dito'y karayan, daddy. Kitaan mo. Kung nga ron, naglaingan ni Bayaw ngagtiliw. Kit isumot gayam ti inaldaw nga aramiden da nga main. Di mo aya makita. Nagngisi, gaputa inaldaw nga iso ti aramiden na dito'y karayan. Mayat sa nga dara kapag sangwan mi ka ni Bayaw. Ay, nanang! Sus! Malmalmas! Ay, sus! Sus! Kasano? Kasano na kapanigit nga ti karayan? Yung kaarayatan na Ay, unay kamutan nanang. Uray la naksit da ito'y tuntun mo ni alamas. Gapoy ti nervyos mi kan ka. Ay, kunam amarigatan ka amag na. Ngam apay anakapan ka di tateng nga ti karayan, nanang. Kunak amapanak laeng umisbaw. Anya? Umisbo ka di tateng nga ti karayan, nanang. Ala, saan mo noong tani nanang? Kasi mo. Ay, adang arun mo't kabkabaw kaun.
At dayamat. Ingkan ituloy ti agluto. Tasyak ti makamo ka ni nanang. Sige. Naungat nga min day takabsat mo sufay. Tilamanan ipulpulong yung kinimanang. Ay na, sufing anak ko. Ay, napaspasa ka nanang. Inarakop nak matlatan. Di agpadatan to na napasa. Mailiwakan ka anak ko. Anyakat ni nanangan, aya. Ay, subay. Adda ka di kwartam dita. Anom ti kwarta, aya. Kat kwartak ba't Awan intugot ko a kwarta dito karayan, nanang. Ikanak tungarod ijay balay. Katun, Di mo ibagbaga kadagiti kakabsat mo nga ikanak iti kwarta. Dawaten dan tumanan. Sapay didak mo't nga rod ikan iti kwarta. Surot-surotan ni nanang ni manang supeng. Wan nga rod. Uray madamada nga agtungtungtong kinilakay na. Mapankit din agtugaw di ta nagtangaanda. Ay, nakita mat. Katmuan. Permi nga rod tibain ko. Amukaw no apay nga anamay doon ni nanang dayta. Anya nga'y kumatirason. Kaya na nga agawon ti atensyon ni manang supeng. Ay, wanan niya. Tas kalagdadamaw. Sigud mo't akasta ni nanang. Agasam nga'y dagiti intad ni manang apasarabo na. Binukbukudan na. Anon na nga dagijay. Indulin na Ay, iso mo lagay man nakitak ijay silid na nga kalkalkal iti karton. Ijay siguro at inang idulinan na. Ay sus, maperdi dagi jay. Sayang. Ayabam ko idan tamangan taon. Nakaluto tamot tayo. Nanang ko na. Agtal na ka man di tamang kalbi-kalbi kanyak. At dala ibagak. Anyaya day ta. Numadamang agtungtungtung dama ng sufing kinilakay na. Saan kamot amapan iginagtangaan da? Na, maan-ano ko kat anak ko ni Sufeng. Uray ikamot idaa iti privacy da nanang. Anya day tangay bagbagam. Ni, papanamanan. Ay, adalang ibagakin ni Sufeng. Nanang, madamadang agdidit kinilakay na. Bayam kadipay. Makauray siguro matday ta ibagam kenkwana. Ay, sumardeng ka man nga agsaw iti kasta. Nanang, nagtangkan kat ti ulong ayan. Gusto ti kinuna, mami. Nagmayat nga agpaiso ti agbakasyon dito probinsyayo. Idi pa'y nga ibagbagakan ka. Idi pa'y kumaan nakapagbakasyon ta. No nagwun ka adagos. Uwan ka. Ni nanang, mami. Natuwang matlatan! Ay, sus. Apay ngay. Natali mo daw sa mata. Di samot high blood na daytan. Inta tulungan, daddy! Kanayon ka di ang mataltali mo daw ni nanang? Saan mat? Italaang mat. Ay, agtal na ka man. Kanayo na ka maululaw. Kat apay asaan nyo ngay bagbagangay kada kami. Ay, sumro ti high blood ko. Kat itareda kan ay di ospital. Ay, ewan niya. Ay, dayta ti kasayatan nga aramidan tayo. Ospital? Ay saan? Diyak kayat ti mo ospital. Tapno maagasan kayo, nanang. James, ayan di tricycle mo. Hinakalaon. Ay saanan ko na. Mayatan tirik na. Saan akon ang maulaw. O anya, nanang. Maululaw kayo pailaan. Medyo anak ko. Ay, di kwartak nga itad mo. Uwan kayam. Mabitlaang tayo nakalaon ija wallet ko. Ay, nananang, di ka lang mabain. Agin uulaw kalagayam, tapno makadawat ka iti kwarta. Ay, agtal na ka man dita. Pumanaw ka man dita. Itay pa'y nga obserbaran ka. Oh, nanang. Umanay ka din na iti sangariba, Sangariba? Ayan na nga iti sangariba. Atoy, Ay, ikita ka na sayaan. Ang mga nupi kay. Anya, kat ni nanangan aya. Saan kay nga ikan itipeke a kwarta? Nay, ay, puno sa ngaribo. Kabarbaron sa pay anak ka. Kano ka widwidrok day tananang? Isumot lagayam a medyo napudot pa ay na. Ay, adalat tamarik na kapanag-ulaw ko. Nanang,
Maulaw ka nupay mo ni nanang. Ay no, di lang mabain. Ay, adda ka di mainayon mo dito, Isufeng. Nayunak dayta sa ngaribo, nanang? Nayunam mo na anak ko. O sige, nayunak iti 5 kaso. Ay na. Agyaman Sufeng anak ko. Isukat asikat ti paborito nga anak. Kasaan ka akas kadag iti kakabsat mo. Nga imbes nga ikandak iti kwarta. Isuda pa'y ati umutang kanya. Di da mangarudam mo ti agbayad. Intulog ko di manok kasi daw nyo kadamanang supay kung bayaw. Ang daman-damagakan ka. Ano dayta? Adda ka di inutang mo akwarta kininanang. Awa mo malagip ko. Di mawat ka kadin kan kwa na. Di mo lamang tino dumawat ak. Ngamin, imbaga na kinimanang sufing. Nga utangan ta ka no. Anya? Istorya na dayta? Katuan. Ay anya ka ni nanangan. Ay, agin uulaw nga rod. Tapno ikanday ti kwarta na. Ay na. Anan mo na kumati kwarta ngay. Idulin namanan. Kas pa nang idulin na akadagiti pasarabo ni manang sufing kenkwana. Intun bigatan, nga agawid kami kanilakay ko. Wan nga rod manang. Nagbiit mo ti bakasyon nyo. Saan na bali, tagsubli kami tumanan intun sumaruno a summer. Ay, katuan Na, ni nanang? Ay, una yun. Aday jay silid na. Ay, ang yaman nga tan tinapasamak ka ni nanangan aya. Anay, anay ka, anay ko aya, anay. Apay nanang, anya ni. Sus! Nagaduti ko ton dito'y silid ni nanang. Kinagatda ka dagiti nagdadakil ako to, nanang. Ay, saus, damagan nyo pa ilang. Kasano nga adda dagita ako ton dito'y silid, nanang. Surutan taman ti pagapgapuan da. Oh, ijisirok ti kama na. Oh. Ay na, agasan nyo kitden dagiti kagat ti kuton dito ibagbagay. Sapay adda allergic iti kagat ti kuton. Aguray ka nanang, tatuntunon mi tinagapuan dagiti ako ton. Dito'y mat nagado akarkarton dito'y sirok ti kama. Oh, kitaom oh. Ha? Ay namanang, dagiti pasarabom ating tinapay, at dadaamin dita, Ay, sayang. Napirdidan Adda pa'y sa nga supot akin di. Kasano asaan ako to nanday to'y silid na. Ay, ni nanangan aya. Ay nanang, no inwaras mo kumadagita at tinapay kindi, dinabsog tayo, saan anaperdi akasta. Ay, nalipatak nga raw. Imbagak mo to nga dakab-kabaw kaw. Ti ko namkit ding, adem imot mo. Ayawan, adayamat. Ay, nananang, timakan, nasken akanen. Saan mo nga iduldulin dita sirok ti kamaam tadikat kutunen. Agasam iti kwartang iduldulin ni nanang iti pandagtipungan na. Dawat adawat kinimanang suping, siyak pa'y kit din ti mabain. Naimbag kat ata saan mo't anak ko ton ti kwarta na. Bagbagaan talataan ni nanang. Kastala ti biyag Anya ngay nga ron. Isumog nga ron ti ugali ni nanang. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Iwaras mo ti makan, adi mo ket ipempen iti sirok ti kamam. Tamangan numasayang. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Mare, agdamagakman. Anya ti damagam mare. Nakitam ka din nila kay ko. Nakita kita'y agsapa, nagpaamyanan. Apay, saan anagaw awed? Saan pa'y nga rod, iso asap sa pulag. Ne, anya ti orasan. Alas 6 nga rodan iti malamare, katawan pa'y. Ay sus, napananan ngay nila kay Mau. Anay ko, apay nga sinipat mo ti imak. Itay pa'y laakid-kid disang day takarne ti manok kasi daan tayo. Mabisinak nga rudan. Kuna ni nanang, saan ang mabalin amangan ta no awan da ka ni tatang? Mabisinak nga rudan. Apay nga min anak kasango day ta si Dan dito'y lamisaan. Di ka lang makaururay.
Basta, urahin taada na ng kantatang. Apay ngamin nga wanda pay laang. Mabisina ko. Basta, makauray ka kadi. Tamang kidis ka manan. Ay na, maibos tonday ta, gapo iti kakikidis mo. Oh, giliw ko! Miss na miss kita! Mati pa nagkanta, pare. Ayun. Ah. Silang tibusis mo, pare. Abayan, ako naman silang ginawa ko di kangangato na to, no? Saan mo nga kabala nagawatan, pare? Anya? Ay, padasag Abab. Gusto mo na. Ipasublat mo na, tasak mo tiag kanta. Ay, agawit ako no, kasta. Di na magayat pagkantahin. Agsinublat ta nga, Rod. Agawit ako, mabisina. Timakdal ka matan, pare. Talaga ka di nga agawit kan. Agawit ako nga, Rod. Kabalam ti magnangagawid. Abay, kumasan. Amamadlang ti papanam. Amok. Sige pare, inakon. Ini. Sana dito ti pagnam nga agawid. Ay, di nakman suruan. Sumit nga ton. Danda ni Jakon makita ti dalan. Jakmat la makita ni Pasito. Ay, isupay ti oras ko amang birberok iti sinalbag a tao. Ang nais ko. Pasito! Aswang! Aswang! Anyang aswang! Ay, aswang! Aswang! Ay, Pasito! Agsubli ka ditoy! Di nakita na yan! Mabisina kon kunaklangarudan. Nita, agsangit kitnin. Mangantang aminan na. Nagbayag mo't datatang kananang. Aswang! Aswang! Si Mang Patkan, Yes! Manganta yun! Ayan ni nanang yaw. rimwar matatang. Mapan nakakanusukunan. Anya, apa rimorket ada aswang itirwar. Ha? At aswang! Mabutungak tatang! Ayan di aswang tatang. Pasito! Ah! Apa nga intarayan na? Si Kadya Aswang? Aswang asasawang? Ninanang ti aswang? Agtal na ka man. Sana mabalin nga agbalin nga aswang ni nanang. Pasito, day ta ka iinom mo. Iti pa nagkitam iti tao kat aswang! Anay ko, apa nga agtabis ka bakit? Sa kalaagawid ni pananganon, salbag ka. Ah. Awan pa'y pakairanudan kan ka. Mare, apay, pudno di istoryaan da nga intarayan na kanila kay mo iti kalman. Naa, nagbiit mo tan day ta nagwaras. Iso nga rod adamdamaga kan kano pudno. Kan apay nga intarayan na ka. Diyak ko makayat nga istoryaan mare. Ta nagmadi adenggang. Ay kat ibagamutan kanya ka. Di mo la ibagbaga iti sabali mare. Wan mare, siyak lang ti makaamaw. Kastoy nay, gapo ta sumipngoton. Pinagbiddutan nak nila kay kong aswang. Anya? Saan na ka nabigbig adagos? Ay, gapo iti kinabartok na siguro No apay mat ngamin, anaikat dagiti ngipon mo dita sangaw. Kat adda nagbati akaslapan nakapangil na. Ay, di nakman uyawanan mare. Ta problema kita nila kay ko. Taapay, gaputan na pagbiddutan na kang aswang? Gapo ta agmal malumlatan nga awan iji balay may. Agasam, agawid laangan no mabiseng. Ay sus, dakkel a problema ti kasta nga asawa, mare. Awan manan ni tatangyaw. Awan mat dito'y balay. Ay, sa dino manan tinapanan na. Saan mi nga mo, nanang? Basta nakitak matarimwar itay. Imbagak mo't ngagbalseg. Saan na siguro anang ngaga? Apay nga min nga inaldaw arumwar ni tatang. Mapan ngamin makininom?
Mapanyo sa pulan ni tatangyaw, Maymay. Apay nga nga ibaundak. Kat agar aramid ak iti assignment ko. Junior, Mapanak makiayayam. mapanyo biro ka ni tatangyo. Kat saan kayong agaw awid no saan nyo akadwa? Anyamot tan. Apay ngamin akanayon arumwar ni tatang. Imbis ang mapanak makiayayam. Masanduta ko namang biro ka ni tatang. Apay nga rog nga intugaw mo ditan. Sikan ati mang biro kan kuana. Syaklaan. Naglaing kan. Kat no duwata nga imbaon ni nanang. Nagsakit nga rudan dagito'y sakak. Nasakit. Idin to tauray agmalmalim kang agtaray-taray. Saan mo't nga agsakit ta sakam? Nasakit nga rod. Uray awan ti mapan mang birbiro ka ni tatang. Ha? Ne? Apay ngay anak tugaw ka dito'y abay ko. Ibaga talangan ka ni nanang. Asaan ta ang mabirukan ni tatang? Pudnumat. Itay tapay amagmag na. Ngamsaan ta amabirukan ni tatang. Agawid takit din. Madamdamamot Urayan tapay asumipngat basit. Ay na, nabartag ka manon, pare pasito. Nakainom lang, mare. Birbirukan da kadagiti anak mo. Ah! Saan mo idaan na sabat? Apa masapula biro ka na nga Imbaon ida ni bakit mo Mau kumagagawid. Apay, sa dino ti papapanam aya, tanagrigat da kaabirukan. Naglaing kan? Nagmalmalam ka nga awan dito'y balay. Ita? Agilad ka adagos? Ay, nakainom ka manen. Hindi ka man natagaray. Ay, makaumakan pasito. Nagtala ka na eh. Makaturturo nga. Kiso nga, guli maga. Manang, sikan ti makisarita ka ni nanang ha. Apay nga ibaunak ngay. Sige na. Adandag iti anak ko. Ah, Junior, Maymay, adda kayon. Winanang. Adamat gaya man ni tatang dito'y balay. yung ngagpaiso. Saan mi amabirukan, nanang? Saan nagawid kami na? Oh, makita yo ti aramid ni tatang yo. Di nakpayam mo atulungan. Sala agawid no umay mangan. Adalaan ko maibagaken ka, pare. Ano day tama re? Ipakaasi, ano mabalin, saan mo nga ay ayaban nila kay ko. Ay, nagdakkel ti problema. Saan ang matatao iti balay? Kastaya. Awan pa yun na pulos maararamid na. Oray no ibaon ko, aglibas la ta arumwar. Rabi into ninto nagawid. Kastoy na yan niya, mare. Sana sakti kasaritam. Ni pare pasito Tadyak mat ay ayaban. Isumat ti mga awis kanyak nga aginom kami. Ay, kasta aya. Umay nakpay awisan iti balay mi. Uray jak kumakayat. Pilitan nakmat. Kasta gayam. Wan mare. Iso ni pare pasito tinas ka nakasaritam. Sana siya. Bigbigat, rumwar ka manan, Ne, apa na katugaw ka, di tari daw. tapno saan ka apumanaw. Bantayan na. Kasapulan. Ay, nak umisbaw. Aglisi ka tamag na. Ay, awan ti rumwar. Kaya't mga umisbuak, di ti unag. Saan ka rumwar kunakan ka? Anya, di nakparwaran. Nita ipilit na ti rumwar. Ikulong naki di dito yan. Saan ka rumwar? Napigpig sa kagat ngam siya ko. Gitakan! Hoy, pasito! Ang subli ka! Ginumta ko ng pare. Una, at dawit pong arak. Pasak pa lang ita pare. Anya apas nga ibagbagamit. Kung may kakidin. Di nakpilitan pare. Kinapudno na. Imay nakinasarita ni bakit mo. Na, anya nga itimbaga na. Saan ka kanon nga awisan nga ginom? Takanayon ka kanong awan ni Jebalayo. Pat, yung mga dadyang aswang. Ay, dadyang asawa. Mabayin na kini bakit mo pare. Kung may kakidin. Pagbainam ko ma.
Agin uungit la day jay. Ay, awan dagiti anak mo, Maray. Jak nga rod ida mabirukan. Napanda siguro na kiay-ayam. Mapan ko maipabirok nila kay ko. Taawan manon. Ay, una yun dahi alakay mo, ta saan nga agnaknakam. Ay, maung-uma akon. Ikandadom day tagit di balayo, Maray. Tapno saanen ang makastrek nila kay mo, numalagip na ti agaway. Ay, sus, malam kaya man pare. Agahawid ako na. Sabi nga, nagsapakan nga gawid. Kat saan tapay mat anaibos ti arak aginatang mo. Kwa, kasla agparparik na kanyak nga dadakas na mapasama kanyak kahit. Anya? Uy, medyo agkaba-kaba ti barukong ka. Hindi ka man nagsawi ti kasta. Kwa, ay, madanaga na ka. Uy, agawid akon. Sige, Ay na. agawid kan. Ay. Aganap ka kini bakit mo. Ah, Kasla imungat tatakay. ay. Napay nga, diyak mo malukotan da ito yung ti balay may. Nakalaksamot iti unag. Bakit? Woo! Lukatan man da ito yung gate. Adakaon! Ne, saan ka makastrak, Paray? Ay, maray. Ay, uwin nga raw. Itaman pa nga inlak ni bakit ko da ito yung gate. Awan dan sa mo dita balay may. Adada, Pare. Ah, Di nalakay at alukatan day tagityo. apay nga. Di ko diyak makastrukain. Agnakam ka ngamin, Pare. Ah. Panaw kamit ngamin, panaw. Parigatam ida mang birokan ka. Ay, bakit? Woo! Lukatan da ito yung gate. Ay na, Pare pasito. Daytoy titandaanam. Tisadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Saan ka ngamin ang agsadot-sadot? Tatisadot nga asawa, madusa, nang runa no saan na nga among aramiden dagiti responsibilidad na. Ay, bakit? Woo! Luktan to yung gate. Ay na, Pare, aganos ka Makarangrang ka. Pukaw dita. Lukatan ko da ito yung gitan ta sumuragak. Sumipngutan. Kat, apay kumano sumipngat. Ado ti lamok dito yung ruar. Agreklamo ka ita? Kat inal daw tupay nga awan ka dito'y balay? Ingkakit di saraka ni kumparim apadam nga artag, ta aginom kayo nga aginom! Ay, nasaan ka di akas tati panagsasaw? Bakit? Ay! Idoblet ti padlak na day tagay, tapno saan ka na makastrak? Ha? Si Kapay, apakpak ka na? Ay, kwalo katamki din bakit? Tarek, agbalbaliw ako. Amom ka din wa sino ti aglutluto? Siyempre, ninanang Saan? Inta kitaan. Nakaluto ako niti pamigat anak ko. Umay kay manganan. Tatang, apay asikamot ng taglutluto. Ninanang ngay. Siya kung ti agluto kada bigat. Tapno makainan na mo ti inayaw. Ala, mangantan manang. Tama pantagi eskwela. Mala. Mangan kaya tayo na mo itulog ti kapininanang niyo dyan sila Ay, sige tatang. Ay, Junior, apay agim magatmatan ni tatang. Jak amu Apay ngay adamagam kanyak. Sa bagay, nasaya at matkit din no kasta. Tapno saanin adu saan ni nanang. Kan, tapno saan dan agap apa kan ni nanang. Itan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti sadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Tampok dito'y programa tayo. Kasta latibiyag! Inal daw kayo nga agsangsangi. Apay anatay ka, kat saan tayo pa yan nakabayad ka nagiti utang tayo, ijay kantina. Jay utang tayo, ijay Bombay, kadya utang Ay, tayo. unay kamutan anak ka. Nakamatamot amin ang anak ka utangan. Ay, kat pudnumat nga may nanang. Kababain, nagadudagi titong tao. Mangagda nga ado ti utang mo. Wan nga rod hinana nga talaga. Pirmi nga agladlading
Asin na tinadurot dito. Bibinda tayo tayong langan. Nimot Uncle Fredo day tiyag walwalay jerwar. Kasta unay manon na bartag na. Ingkanawaan ni Fredo, nanang. Tay tuloy ko tiyag sangit. Ala, ngam di mo dakdakamatan dagiti utang niyo ah. Ibabain mo na ti pamilya. Ay, Fredo! Ay, nyatar aramidam! May sakamat ngawan babain na. Ay, di na nang naya. But ngaglaang madangit nila tao. Amom alas night ni bayaw mo. May kakit din, anabarbartag. Ay, kung kaya man niya. Ay, dahil patak matananang. Ay, pasensya ka, Ruba. Pasensya kayo na. Kunakan ka saan ka nga agbarbartag no may kabakilamay. Ala, agawid kan, taing ka maturaw. Nanang, ina ko nag-eskwela. Diyan ngay allowance ko. Ay, anya ngay ti maitid ko, anak ko. Kat kaitabtabon ni tatang mo. Kasano nga tibiyag tayo itan no kasta nanang. Jack mo, Annalyn. Sapay kayat ko pa'y mat nga ro ti makaturpo si ti kurso. Pampanunutak pa'y ngarod. Ama sapul samot nga agsardang kapay laang. Gapo ka di taawanin ni tatang iso asumardang ako nga agadal. Kahit pangalaan tayo ngay ngarod iti kwarta apagadal mo, anak ko. Imbag kumaan no si kalaang ti agad-adal. Ay, upat kayo nga agiskwela. Ay, jay pa'y ngay kanan tayo nga inaldaw. Ay na, ay. Agsakitan ti ulok nga agpanunot. Agpatulong kayon akin nga Uncle Fredo, nanang. Imbag day jay tawan pamilya na. Kan ado ti kwarta na ta kontrakto. Nay, apay ngagdiritso ka ngay di ta kusina, Dolores. Nanang, mangkita ko maitimakan. Jack pa'y ngamin nangal daw. Apay, awan makan, ije balayaw. Ay, pirme, nga agrigrigat kami itan, nanipod na baluak, nanang. Iso nga ron nga imayak dito balay, takayat ko akasarita ni Fredo. Day off na ita, ngam nagmalmalam nga awan dito'y balay. Taapay nga awan. Sa dino tinapanan na. Ay katnapan man nakiinuman, akadagiti babarkada na. Ay, una yan. Dawatak lako man tinom na akwarta. Ay, sayang no arak laeng ti pangigas-gastusan na. Ay naanak ko, baknang kumaitan ni Fredo no saan amam martag. Katwen mag, nagagat ngagpaisaw ang mamartag. Ay, agasam nga ti sweldo na akas kontraktor. Wala, nakagatang ko man itilugan na, kan adda kumapayin bukod na balay. Padasak tuman akasarita no agawid. No mauray mo ah. Rabiin ton nga agawid ay jay. Ne, siga mo tinang ilugat iti ridaw manang. Umunag kan, Fredo. Ay, unay mo ta. Nagrabi kamutan nga agawid. Ay, anya nga ron manang. Gagangay ito barwa. Apay ngay. Agilad kamutlatan dita semento. Nabarta ka nga ron. Ay, Fredo. Iso nga inuray ka, ta dumawatak ko iti kwartam. Kwartak? Ada ay kwartak? Ay. Si kapay mat abaro, ti maibusan iti kwarta. Nan? Kita akman ti wallet mo? Dita. Kita Puro matresibo ti karga day ti wallet mo. Ay, mapispisang pay day ti wallet mo. Ay, una yan. Awan ngagpay so kwarta na.
Nakabangko nga ta? Wenno, inggatang nalaang iti arak. Ay, sayang pay, no inggatang nalaang iti arak. Paray, gusto pa dahil trabaho tao may kapay mangal daw. Pangal daw na ya. Ni, gawin. Pasado alas 12. Ay, sana pa mabisin. Di mo la kaya't apanawan mo dahil trabaho mo. Inta ka manganan iji karinderya. Nagnina ijay. Nangina nga. Kano sagsi 50 ti budget meal ijay. Idanon ko langan ijay balay, tibisin ko. Ay, unay kan pare. Kuripot ka. Sika pa'y amakaaw-awat iti kadakilan aswil yung tagkuripaw. Aha. Ingkakat manganan, tani. Urahin da kan dagiti kakadwa. Makaamu ka. Day tati kayat mo. No kayat mo ti mabisinan. Nanang, anya ti sidaan. Damagam kanya kat urayak nga ro ginatang mo asidaan. Anya kat ni nanang. Siyak manan ti gumatang. Siyak matla siya kung ti gumatang iti sidaan. Ay katay niya ngay nga raw kat si katiyad na trabaho na. Kat no kagat-gatang ko iti karni ti baboy idi kalman. Ay so sanakaw. Idi pa ila napalabas a bulan dayjay. Agkabaw kan sa mutan. Idi na palabas sa bulan. Katwan. Gimatang ka kumamutan a uray galungkong lang. Awan kwartak. Mga anakon, anusak ti agsida iti mantika ken bugoong. Ay unay ako ripot mon Fredaw. Pangip-ipanam ayay ti kwarta manakaw. Na, may sakis aber. Apay, asino ti gimatang? Kat siya ka. Wow! Buo alitsyon manok pa iti pulutan. Aginom tayo ita. Total, Sabado intun bigat. Nagturod ka maagumatang iti kastak ka ado arakay, kan pulutan. Ay kat, numaibaws, gumatang akpaya. Sumagtukaw kakit din, tarog yan tayo ti agsyat. Awan, jaket ti uminom. Agawi dak, uray na ni misis ko. Uray na ti swildok. Isukat ajak kayat ti mga sawa. Tajak kayat agastusan ti kwartak, itijak matkapkapin ano. Kahit aglaklakay ka nga ruden abaraw. Nanang, kasaritang meten ani Fredo. Tatulungan nakman namang paadal kadagiti anak ko. Padasek nga ibagakan ko na. Ngamjak maikari ama kumbinsir ko anak ka. Tamumutan ni Fredaw. Arak lang ti kayat na pangigastusan iti kwartana. Ay, sayang mo't ti kinagagat na no kasta. Sayang ti pagbambanugan na. Dento pa'y makagatang iti sidain, may. Nagimot lakit din. Wan, dakkel ti sweldo na, ngamawan maururnong na. Kunak ano ibang bangko na ti sweldo na, nanang. Ay sus, imbagak maten kan kwa na dayta, ngam dinak dengdenggang. Mga sawa ko mga ruden ano kasta. Asino nga'y kumati mangayat kan kwa na kat artek mag. Fredaw, mapanak maki-birthday di takaruba. Kat mapan ka lang, ananang. Nagdakelan na butilya ti arak day tasangsangwag. Wow! Litson samot day tapulutan mo, nanramanakman. Pulutan ko lang day tananang. Anyakat ni nanangan. Ala, ingkakat maki-birthday. Ay, mabain ako mangarod ang mapan maki-birthday. Tasa anak mo't anaimbitaran. Mapan kakit din. Kat mangyawid ka iti karni asidam iti makabulan. Tapno saan kan nga agpagpagatang kanyak iti sidaam. Paray, adamang birbiro kun ka di tarwar ti opisina. Asa ino paray? Balasitang mo't. Chicks mo sa mo't. Ne. Awan mo tinar-arm ko. Ada ka no magkaya na nga ibagakan ka. Anya ka no tinagan na? Ay, diyan nadamag na. Ingkan, taur urayan na ka paray. Ibagamlatan nga awanak.
Ingkaki din tayong bagak nga da ka. Kasaritam laeng may. Analing? Si kamat gayam. Un, Uncle. Naggapo aki di eskwilaan mi. Kahit, apay adim magas ka dito yung opisina may. Kuha ngamin. Agtis kami ngamin. Kot kasapulak tagpauna iti tuition ko, Uncle. Awan kwarta ni nanang. Iso ana panunot ko. Nga may mangibagakan ka. Nairanamat nga awan kwartak ita. Awan ka di apulos, Uncle. Awan. Ado dita apag diskitaran nyo. Uncle, nagadumot nga minan ti utang ni nanang. Saan min nga mo, no sa dino pa iti pagutangan mi. Sa anak-anak kaisaang tanaibus ti bagas. Naibos ti bagas? Nagbiitan na naibaws. Ay, kagat-gatang ko ay di na minsan nga aldaw. Ay sos, manula ang mat akilo di ginatang mo nga ay. Saan ay amay sa kabandi ginatang kaw? Ay agtala ka man si Capri daw. Kanuli mala ang akilaw. Imay pa'y ni manang mo aduluris dito'y balay itay. Kat dimawat iti bagas. Maasyanak mo, tawang kanu ti kanunda. Iso nga inted kon ayan na batay. Ay, unay mat dagitan a pamilyan. Itay laeng, imay ni Annalyn iji opisina. Dumaw dawat iti pagtuisyon na. Ay kaasi da nga rudmat. Iso ako naken ka. Tangay awan mo't pamilyam kandakkel ti sweldom. Tulungam ka di ida. Anyakat ni nanangan. Gaputawan pamilyak. Awanan ti pangigastosak iti kwartak. Ay sos, arak lang mo't ti pangigasgastusam iti sweldom. Arak laang aya. Arak ken pulutan. No dagita abanag awan na pulos reklamaw. Ngamno kanan ta, nagado a reklamaw. Ingkapay lang umutang dita kantina. Kano mo dadakkel ti sweldom. Ita, ibaon nakpay ama panumutang. Kasano nga muda? Istoryaan nyo siguro niya, nanang. Anyakat ni nanangan aya. Amin labanag. Ichis-chismis yaw. Umay ka pala umutang dito'y kantina kat adda magtrabaho ni Fredo. Ay na, jak kayat ti agsaon. Taagunget tumanan di anak kaw. Kat no nagdakkel ti sweldo na, di nakalamay katangan na ini ti bagas. Kastay nakunakaw, jak kayaten ti agsaw. Awan mo't pamilya ni Fredo. Saan ka kuman nga umut-utang nga kasta? Kasla di mo mo't am-amaw ni Fredo nga anak kaw. Una, amamok. Pasaray minalam nga umay gumatang iti arak dito'y kantina. Amumagayam. Ibagam da ito'y kankwana Awan serbi ti gagayt, no minalam kamait nga agbarta. Ay na, amu na daytan. Tainal daw kumot abagbagaan. Kastala ti biyag Angam sayang ti kwartana. Naladaw ka ita pare pre daw. At dangamin na ang over ko pare. Ay na, isardeng mo nga minin ti aginom. Madi tinalabas nga arak. Nagsaw ti saan nga agin inom. Talaga, ngamin na dya ako naging inom pare. Di ka man. Uy! Napanagmekak ngamin nga awan maipaay anasaya at kanyak dagita abisyaw. Kayat mo asawan. Inikat mong tibisyaw. Uwan kano jak pagsigsigarilyon. Ay, nagsingpat ka matunayan no kasta. Amom, gapo iti panangisardeng ka ng agbisyaw. Ay kaya damo na ipundar ko Tanya ko mangay, tinaipundar mo. Ay kayong kakitaan ni Jirwar Puraw mo't alugan day ta nakaparking. Itakla ang makita day ta alugan Nabayag nga inyurno nga mo day ta pare. Kukwam day ta? Kuwan. Tam ditulbok ko Kukwam talaga? Uray no aday amas dakdakkel ti sweldom ngem iti siya, pare pre daw. Ay ke, nakapundarak mo't iti brand new alugan ko Dituyak laangan balay yung agyan Dolores. Imbag ditaw, tadadagiti apo ko kakadkadwak. Ay nananang, idi pay lang amin nga ibagbagakken ka. Adito'y kan balay nga agyan.
taartek met, jay kabsat ko akabalay mo. Ay, wan nga raw danak kaw. Pasaray maibusan kami iti kanon. Di pa'y mangrik na. No ibagam agum atang, agum nga raw. Kasjemot ngamin at talaga ti ugali day ja Alfredo. Idi pa'y lang nga agpatpatulong akken kwa na. Ang pulos adinak tinulungan. Pasensya amlaktan ti ugali na anak kaw. Agam ita, tanegosyanti akon. Ay, jakon kasapulan ti tulong na. Ay kat mabaling kamot at tulungan iti negosyo, Dolores. Ay nananang, saanen. Dito'y kalaangan balay. Tadyak kayat amarigatan ka. Aramidem kit di ati kayat mo nga aramiden dito'y. Gumatangak man iti arak, tata. Arak manahin ti katangam. Adda pulutan ko ijay balay. Karni ti baka ko naman. Nasangpetam ka din ni nanang mo di tabalayaw. Saan nga raw? Napanmanan nakichismis di ta kaaruba. Agawid intun madamdama, tama pa nagluto. Ket no inala na amin na nabadbado na. Naglugan ita iti tricycle. Anya? Nagsarita kami. Mapan kanu agyan iti balay ni manang mau. Anya? Nay, apay ngay. Di namat imbagbaga kanyak deta a plano na. Ay, asino ngay ti kadwak di ta balay? Ket no bay amat ni nanang mau. Iso pinanawan na kan a. Ay, saan na mabalain? Ay, awanan ti agluto iti kanag. Kan aglaba iti kawaskaw. Wanya, gumatang kapay ka diti anak wano sanay. Ay, saan ang tata? Sige tayo nakasarita ni nanang. Ay Alfredo, jak kayatin ti agaway. Dituya kun balay da Dolores ng agyan. Ni nanangan aya. Di nakmat angawon ay ti kasta. Agang angawa kaya mo. Di mo ayan nadlaw nga inalak amin ang abadbadaw. Ay, artek kan tumat ngamin, Fredo. May sakamot manang. Nay, ay, di ka agsawi ti kasta. Ah. Manot tawon mon, ang awan pa'y lang panagprogreso ti biyag mo. Ulitek manan nga ibaga di pagsasaw ako na Fredo. Awan serbiti gagad, nominalum kamot, ngagparto. Iso nga agbaliw kan, anak kaw. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbiti kaget, nominalem kamet ngagbartek. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!